itangani kabisa njente neina imbwa tsegi nondi na mwaiwa egabana yane nere gabana ase myaka ye toro myaka ye 5 mugabana Simba nere gabana yane na inje no MCA Okisi Central Ward egasi go ikatokoramo asi teyo ondako ngusamagega yaya mune pareye na eto muindi ngochari dikara batintu atebali be kwabo mutambukire gocha yo minto Steve no manyete na etu ale komo ile kirege ntunkire smooth ebitine byonsi ipi korengere limbia era muisonde bono lende ntaintu nto munatwatu gamaga ndo kolega asiam na inu mwancherane ekiabeire na nendo chikolipiti mataria tuja komo kolerana merenge na kuwa 2-3 sabana goli mayagia ngego chiasa onye sabana yabuwa igondo ko banintu sabana twabuyi bono ntwe gatokolega asi no turamo mangana mange na yaki inwe ninu kitachiri cheito inwe mwise kukaranga ntoyo ndokoletiki igatokonye kanisa ye twarachiro nonekere birogo byaibwa na lete birogo bike na bayi birogo ebirogo byaibwa na birogo bakonye na lete birogo ne gariane pickup kabaga jeno monto muya emamba ne ngororo tebwa timangana mange na endere gendera kara yarira mangana ige koira na roje yara bera marienga koime yari gerenge kibinto bikoreteki bire igatokolega asiba minto elio mana mwato tomete igatokoreki unabona mangana magendero mojo morore ni chipare ekyo egabana ne igwete munangu kwa na iga ganduchi yo minto matara aye chiamani ipara njiri korosiko igako banga manyeta koroseliwo abantu abo teni mo koroseliwo akago chibwana naka kolia gasini gandu chibese chiana